Kardom, adap birta along pen neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Langso Liat PWD IB puthot kapame thuji aphan PWD asai kam atum aphan lamtoi kipipon abirta pherangke pen non jong birta nangpale. Langso Liat PWD IB lake pining pen ningkan 48 aphrang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Joysing Doloi kikhibom ahutsi kikimrang ponlo. Labangso IB ahem kaheno ningkan do-olo. Karbi Anglong Autonomous Council along prekjam rat chari atum ta Karbi Anglong Autonomous Council nangcharilo. Bonta Langso Liat PWD IB kapamanji mate kapamarji aphan matha abang ave. Bonta non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang nanghumri pen puthot kapame damthuji aphan si sai kedengji aphan PWD asai kam atum aphan lamtoi piponlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tul kahumri ahut EM Amarsing Tisso, Genfed Board Chairman Johnny Timung, Lumbajong VDC Chairman Bidya Sing Hanse, Inglongkiri LAMPS Chairman Babul Enghi lapen VDC Chairman barim Dhonsing Kramsa atum ta chetongdun. Phuloni constituency kaparlo Tarabasa pathu aklam along Arkoi niphai 25 arni cherok tok amei ningkan isi aphong amei kapangni abirta pherangke Rostom Tokbi pen birta nangpale. Phuloni youth lapen so-arlo atum pen patir piponsi adap apor pen jaimek ateng pensi saideng ponlo. Laso along Phuloni constituency MAC Dorsing Ronghang, alangli Chorsangpi Sabina Teronpi, VDC Chairman Kundar Kro lapen Howraghat BDO Biswajit Rongpi atum chetongdun. Laso jaimek along ongdung Self Help Group, Langsomepi Block lapen Howraghat Block kaparlo Self Help Group atum chetongdun. Cherok tok ajaimek along Phuloni constituency arlo kosonsi kachingthurji ma lapen danglok mesen pen keklem kedam nangji aputhak MAC Dorsing Ronghang lapen alangli Chor Sabina Teronpi atum pen than pachini tekangsi mesen pen cherok tok amei pachunpon. Women Development Society ahin pen lapen youth atum pen pini awareness kedo aputhak self help group lapen artisan lapen ason ason alam development aputhak kachethan kachimum do lapen nelitum dak Phuloni homosti along mohila atum aphan an do-an atum aphan sita choro nangji lapen youth atum aphan an do-an aphan sitame choro nangji pini ason adap pen 10 baji pen non an apor kachetong thek lapen kachingki thek lapen kachethan kachimum sitame pini success pen ning arong ning aklong pen non kachekak lapen lahai alam aputhak, development aputhak ke alangtum kethe keding atum chethanlo, puvoiphit sitame neli pen sita kethe theni alam kachethandun, pedodunlo lapen non ephrang mohila atum self help group aputhak pen kosonsi kachingthur nangji ma laso aputhak kado lapen kephir kethak anatthu pusitame nelitum 2000 aningkan pen an sitame non an ta nelitum dak klembom lapen chetobom lapen non nelitum la serdihun aputhak sitame film la kephir kethak aputhak pen film bonai pusitame chiri dibom lapen album sitame bonaibom, alun sitame lun, alun sitame kabonai tangsi ke-onglo lapen media ahin pen sitame alangtum aphan ta choro nangji, kadokave aphan ahin nelitum pini do-an asar bimar lapen media atum pen sitame pini awareness ahut latum aphan sita pini arnisi nelitum honman chipi. Non malomso apor aphan birta mongton ponsinang. Valiant, conspicuous, courageous, eye-catching. Claret Beauty Parlor presents Style Icon 2021 for Mr., Miss, Mrs. and Kids, 24 January 2021 at Joysing Doloi Auditorium. Auditions will be started soon at Dimapur, Lumding, Hojai, Dongka and Diphu. For more information, contact 600253470. Style Icon 2021, presented by Claret Beauty Parlor. Komantu neke nanglitum ahem ta komatne abangphu abangphi sodetlo pulotangte ajo phirlo dawai daru kiri kasiksak dokok titi ma? Non pen ke nanglitum thangta matha nangnelo. Alon Medical Store, ladak nanglitum longji 24/7 mate ajo anerlo sitame dawai longpon-ikpo. Lasi humri-ik tha Diphu Medical College athengno Karbi Anglong along kechengsi 24/7 Medical Store. Alon Medical Store, visit the store now. Karbi Nimrokom nangplangsi jutang nonpu patheyang. Karbi Kurusar Chingrum Amei ahin pen Sumsi So Karbi an pen choarkli chophejo atum an aphan lamthe pachini. Nanglitum sumphong do-an pen adam asar chuti choter chihut chiput choarkli chophejo angdeng anghoi haihui ta bidi sore pen porom puthi hai kerap longpon doji. Avur akrem pen chenglok keso ke-un-e akrong haihui ta KKCA ahin pen kelangpon padoponbomlo. Hemhem arnam, oi puthe, oi pithe, oi sumthe, oi swaithe, oi menthe, oi nethe. Hemhem arnam, Hemphu arnam, Mukrang arnam, Pirasinja arnam. Ingdeng throksi Karbi Honghari Youth Association ningkan esek ameipi lapen Karbi ningkan kimi katalon Serdihun Aklam Vothatlangso, Arkoi niphai 29 lapen Thangthang niphai 1 an. Ingdeng throksi Karbi Honghari Youth Association ningkan esek ameipi. Dihinu mo phit puthot birta along vangthulo. Langsoliet Sport Association pen chepatir piponsi Longki Inghi Chikimu football kapathu angdung kiti along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang chetongdun. Inglongkiri Model Village Mondor Rongpi Chikimu pathu aklam along Langsoliet Sport Association atum pen chepatir piponsi Longki Inghi Chikimu football pathu angdung kiti along man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chopha pangjang alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso, Karbi Anglong Sports Association konchunbang Pankaj Teron, chopha alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Joint Board Chairman Johnny Timung, Lumbajong VDC Chairman Bidya Sing Hanse, Inglongkiri LAMPS Chairman Babul Inghi, Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Kuntila Ronghangpi, VDC Chairman barim Dhonsing Kramsa, Raj Saiklembang John Hanse, International Athletes lapen National Gold Medalist atum Mangal Sing Hanse, Meena Terangpi, KSYC amaiphu Prakash Terang, konchunbang Bipul Tisso lapen KFA amaiphu Tinku Ingti atum chetongdun. Langsoliet lapen Borlangpher along open stage kekimji aphan sika lakh 15 pathu aklam kapacheklam paver block tovar lapen Langso-et Sport Association atum aphan kapathu ason amung kedo-an ason ta kapajir ponpo lapusi CEM Tuliram Ronghang ahin pen ningje. Angdung kiti kapathu along Langkangsam FC lapen RSYS mate RSYC angbongsi pathu ponlo. Natnat ta kethe kachedai koi ajok aphi thu kerem kehai kapatimiji aphan penalty pensi Langkangsam FC atum aphan 5-4 mate 4 lapen 4 goal pen chepahai ponlo. Best Discipline Team Dongkamukam Forest FC lapen Highest Scorers Sadhan Teron atumsi chepalong ponlo. Kehai atum aphan sika 20000 lapen trophy lapen sika lapen runners up atum aphan sika 1000 lapen trophy kachetongdun aluhi atum pensi piparjir ponlo. Adap abirta abang lapu-an si ingtoniklo, dome thakme, kurvangthu.